cas pheej zoo li no tiag lawm? Nej yuav xav li kuv xav thiab. Ua cas zoo nkaus li tus neeg uas yog yus tus nws pheej tsis muaj nqis li na yom? Thaum yus tsis tau yog lawv tus na, mas lawv pom yus mas thaum twg lawv yeej nyiam lub siab no thiab lawv yeej sau ntawv tias koj mas zoo nkauj ntxim hlub heev no na yom. Tab sis thaum yus ho yog nws tus lawm no ces pom tej duab na twb tsis hais lub siab xwb os, tus ntiam tes no kiag lawv twb tsis nias lawm na. Mas mus pom lawv tej poj niam hluas tej mas yus saib twb tsis zoo nkauj los lawv qhuas tias koj mas zoo nkauj ntxim hlub heev. Yus saib twb tsis ntxim yuav txim txiaj thiab yuav txawj coj los nws qhuas tias koj mas txawj coj thiab txawj ua zoo niam tsev heev. Kuv saib mus saib los mas zoo nkaus li yus tus txiv no mas ho mus qhuas lwm tus lawm, ho Hmoob tej niag txiv no mas ho tuaj qhuas yus thiab. Muab xav mus xav los mas kuj sim tau thiab mas, yus tus mus qhuas lawv ho lawv tuaj qhuas yus na yom, sib pauv na. Kuv pom koj sau ntawv li no rau kuv ntau ntau qhov lawm na yom, tsis yog ib qho lawm na. Seb koj puas xav yog ib tug xwb mas, yog tias koj xav yog ib tug no ces kuv thiaj koj na. Seb koj puas xav los kuv tus txiv yau. Tab sis mas kuv hais rau koj, kuv muaj ob tug txiv lawm, ces yuav koj ua txiv thib peb na. Yog koj xav ua kuv tus txiv yau, tus txiv mog ab no ces tawm ntsej muag thiab tawm lub neej los na. Koj yog tus txiv thib peb lawm mas kuv hais rau koj, thib ib mas yuav tsum zoo nraug loj siab na, thib ob yuav tsum muaj nyiaj muaj txiaj, thib peb tsuas muaj tag txhua yam zoo li na. Mas kuv yuav ua txiv thib peb, txiv yau, txiv mog ab no mas thiaj tsis poob ntsej muag, thiaj li tsis txaj muag teb chaws na. Thiab yuav tau lawm mas los txog mas yuav tsum ua li kuv hais, ua li txiv hlob hais mas thiaj li os, thiaj li yuav na. Yog hais tias koj ua tau li no na, kuv them koj ib tug kiag ntag na. Ok. Muaj ib tug yawm txiv laus laus nyob rau sab Amelikas teb na yom, nws kuj tau hais tias nim no ces Amelikas qhib kev lawm na, cov nkauj mog thiab cov ntxhais hluas nyob rau Nyab Laj teb Nplog teb, yog tias leej twg yuav txiv na yom, yuav mus nrhiav cov yawg laus laus yuav nyob rau sab Amelikas ces kav tsij mus no na yom. Ces kuv kuj pom ib tug niam laus los teb, ib tug niam laus Hmoob Nyab Laj los teb rau tus yawm txiv ntawd lawm thiab na yom. Ces tus niam laus ntawd ces kuj hais yog thiab na yom, yog nej tsis tau pom ces nej ho mus nrhiav na yom. Ho ntawm kuv tus kheej ces kuv hnov tus niam laus ntawd hais yog kawg na yom. Hmoob coob coob na yom, Hmoob nyob rau sab teb chaws twg los yeej muaj nrog na. Thiab txawm Hmoob nyob rau Amelikas thiab nyob rau lwm lub teb chaws los peb puav leej yog Hmoob ib yam xwb ne yom. Nej xav hais cov lus saib tsis taus ces nej mus tuav nkaus tus tib neeg uas nyiam nyiam mus yuav txiv lossis nrhiav cov yawg laus laus ib yam nej yuav na yom. Nyob rau sab tim Amelikas na, nej nrhiav ncaj nraim lawv hais rau lawv xwb. Nej txhob muab peb yam hais nyob rau, kuv tsis paub na, nyob rau sab Nplog teb thiab sab Thaib teb cov ntxhais hluas lossis cov poj nrauj poj ntsuam poj seem, lawv xav li cas xwb na yom. Tab sis kuj tau ib ntus no mas kuv kuj pom nej cov Hmoob nyob rau sab Amelikas ne yom, kuv hais ib txhia Hmoob nyob rau sab Amelikas xwb na. Kuv hais rau cov nyob sab Amelikas uas cov yawg laus ne yom, uas nyiam nyiam tham nkauj mos no yom, nkauj mos na yom. Ces kuv xav hais rau nej na yom, nej hais leej twg los nej hais nej, kuv tsis paub. Tab sis nej txhob muab peb cov Hmoob Nyab Laj los rau lwm haiv Hmoob na yom. Raws li ntawm kuv paub mas nyob rau sab Nplog teb thiab sab Thaib teb kuj coob coob tug lawv kuj tham nej cov Hmoob Amelikas thiab, lossis nej tsis pheej hais tias lawv dag nej li nyiaj na yom. Tab sis ntawm kuv ne yom, ntawm kuv ces kuv yog ib tug nkauj Hmoob Nyab Laj na. Yog hais tias tham Hmoob Amelikas ntawm kuv tus kheej ces kuv tsis tau tham dua ib tug twg hlo li ho. Yog ntawm peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj yog kom ntxias nej cov Hmoob Amelikas nyiaj noj mas ntshe kuj tsis tau muaj thiab na yom. Muaj thiab tsis muaj los kuv kuj tsis paub ne yom, tab sis raws li ntawm kuv paub no ces nyob rau sab Thaib teb lossis sab Nplog teb los xij puaj leem qhov twg, lawv yuav ua li cas nej pom tau hais tias cov Hmoob nyob rau sab teb chaws twg, nej hais lawv ua li ntawd, nej hais los nej hais lawv.